Banyak lewang-lewang. Thank you. Cara adan cainé, cai ngelah-ngelah. Ngelah-ngelah cang udah nanang dulu. Nanang sing tepukin cai. Aduh. Tangkal jani. Yén cai ngalih. Penyama braya sing itu. Oh, itu nak. Tuh, yang malu. Sing gitu maksudnya. Tanahnya, yén nanang kan orang, tuh bukan aluh, alih. Oh. Tuh bukan arta prana gitu. Ini penadinya. Ipidan sing gitu. Jagat penepi siringé. Kemuh tipah tong sinawi. Oh. Jani, Bu. Sebet ané ngrasang anak. Dur. Sing ngawang. Jagat penepi siringé itu. Alih timpal. Penyahalatik. Orang kemudian tuh. Nanang sing ngerti, jero-jero mang. Bulian walu itu. Seram ya. Turis seram. Dari walu itu, ayo benyah. Ini di sini nih. Nah, jani sing gitu. Jani, ibu sesuunan sampun medal sami. Nah, jani pacang napak pertiwi. Ané madan mobil, paling ané ada bumi. Emang laban berarti. Oke, tapi di balik. Oh, oke ya, aja. Kan kalau gending cai ini itu kalau Engkén gending cang, Bli? Macarangting gitu. Macarangting. Sakit menadi lampu. Ulian carangting dadi lampu itu. Ulian carangting ini aku ngidang ané madan lampus. Lampus. Anak beli cara lampu ini lampu. Sing jauh dia ané cara soroh mangan-mangan ngidang matiang raga. Piye ya sing kuala raga ngidang ané nganggon kawigunan sinah raga ngidang ané madan lampus. Iya, ngidang matiang gitu. Oh. Beli bidang itu ngidang matiang. Ya sing ban beneh beli nganggon. Oh. Madan cilik itu. Ngane. Ngane. Ngidang ané madan matiang raga. Suksman gending cang itu. Engkén suksman gending cang itu. Raga icena adané wiweka kene cara. Wiweka. Wiweka. Angon melajahin kopina. Angon melajahin kopina. Yen sing jani mara raga bakal madan tiing cara cang-cang mara demi. Oh. Eh, mara sing mara tiing sing ngidang ané madan matiang. Sing ngidang. Sing ngidang. Oh. Wiweka sing majalan. Jani beli, cén lungan manusa kén buron. Cén lungan manusa. Yén cara beli, ya. Lungan manusa. Sing. Hidup mewah. Hidup mewah. Ngidang. Hidup beli di manusa. Ane beli orang jadi manusa. Mana ané madan Tri Pramana, Tri Pramana. Hidup. Itu. Hidup beli sing dadi ané lakon. Mau tulus ikhlas, mau yadno. Yén di beburon, eh? Oh. Én di nepuk oleh karya katurang lan macaru bebalung siapa deh? Coba beburon di sini. Beburon. Oh. Siapa kok beburon, eh? Aturan ané madan apa sing taén ané madan kamu, eh? Sing taén. Oh. Yén lén cara beli, eh? Ya, cara manusia cara beli. Cara yani, ya, cara anu, nak mayadnya, jadi beli, nak gunakan di pangkat, jadak, nak beli, inasa. Oh. Masa aturan harus kudu satu kali pamisi, mesilan, kayak gitu, tadi. Sanjo. Oh, wes. Satmako wiweko manusia sing dadi ané madan. Kelarang ané madan tulus ikhlas. Lén di beburon. Begegen dulu. Oh, orang satunya, aduh. Dan ngorbanan nyawa, gitu. Atmane kan dirasa aturan yang nampak pinaka jatuh karo warung itu. Sing gaé ning manusa. Ane manusa ning mobil. Oh. Dan di manusa dari jalan. Sing gaé. Sing gaé sing ati kono. Yén di manusa ring cara dadi cara sing manusa. Ija sing anu sing manusa. Manusa semeton mara orang satunya. Li bangun di kamano bayu satu hidup ini bangun. Ah, beli nganggo. Kanggo ayu hidup itu. Ini cang takon kan beli. Cén pelekan tai kan mas. Yén, soalnya dia kan tai, tai, tai. Apa bisa beli orang telek tai? Hah? Piye kita kematian? Jadi tai orang beli. Hah? Kan di balik. Sing. Oh, nyindir. Ada begini. Mana tai ini kan? Duh, orang campuran. Wiweka manusa ini sedikit. Ayo tepang ane madan kita pati pendaran ane pendaran bisa dipakai. Hah? Yén tai orang beli. Yén pernah mengaku merola ane madan tai kalau di kita ini. Dan kalau pupuk di bisi gede juok ya bener apa ini? Tai. Tai. Tai jani cang gede juok saring-saring tai meneh ke juok. Tapi ngrasang-ngrasang juok rasa tai. Sing. Bener ke kalau tai ya? Hah? Eh, langsung di kawan cang awena nak langsung. Ayo. Kami ne ada beli kawan cang ini ngomong. Iya, sapa marga Danis ini? Patih Baskara Mangguna. Oh. Pinaka tak ben bincang di kiri tangan kepatihan. Nah. Nah. Jani raga ngiringang pinaka Raden Gusti Patih. Ida wikan ing sajeroning tatwa, sastra, purwane. Sing ngidang. Bener. Kami geli kawan icang di rumah. Bapak di Walu Naga. Ngawenang becik jagat Trigilaya kéto. Bener. Nyambung-nyambung iraga. Jani gelem ya mati, jani gelem ya mati sih itu. Aduh, jadi pacan dunia ini, beli, beli. Maka suami kusur rumah sakit, bahkan naik petak rumah sakit. Oh, petak kusur rumah sakit, mau disumbang petak rumah sakit. Petalung cang, petalung. Aduh, petalung sih itu. No. Apa sih? Lo. Lo. Ini kawan yang kayak gini sih, Mbak. Bener. Tampilin dari Gusti Patih sih, Mbak. Ayo, tampilin dari Gusti Patih. Sampun mayat. Sindropati. Gusti Patih Kasmara. Durus, durus, paduka. Titiang parekan sami kalih sampun sayaga nyanggra sapamedal panjenengan. Durus, durus, durus. Waraja sira rakyat Patih. Baskara paling muda. Saja. Ulang, ulang, ulang. Thank you. Thank you. Thank you.